Je vais te voir aujourd'hui sur Roblox. Aujourd'hui, je vais vous montrer comment avoir 15 diamants le 99 000. Vous venez ici, vous rentrez sur diamant et ensuite vous partez dans code. Vous tapez after party et ensuite vous obtenez tapez after party et ensuite vous obtenez 15 diamants. 15 diamants. Les amis, comme moi j'ai déjà fait, je peux plus obtenir 15 diamants. Bon, voilà, c'est ça. N'hésitez pas à vous abonner, liker et abonnez-vous.